kayitale kesimbe ngenyawo lelokugqibelela ingoma Hallelujah. Nine sinus wazalwane. Ushushu kwelekala umoya ungenrayo. Ndiyasokola unzame tukivakala. Ngithatha ithuba ndibulele kwisikhokhelo sonke ukuba sithi nami phakathi kwabantu abena uma bendawo bathi nami ngifanele ukuma ndabelana nani bazalwane ngendaba ezilungileyo zikaKristu. Ngulisa uBishop sikhokhelo sonke tata ngulisa umama Bishop nomama bonke tata bonke abakhona no Buti no Sisi bantwana besikolo seKhawa sebezithethela ngoNkosi. Hayi ngosithethela. Abazithethela bazalwane late kuziya bayazithethela Nkosi. Bazalwane ndisukwenza amade. Yazi kuhlungu kanjani lento uhlala pha ulinde i-item yakho and then bangena abantu kwendawo zinenyama bayitye ithi kayi ngamakhuthu uthweke wena inahitya hlungu loo nto bazalwane. So ninginyamezele zenazi ukuba ngamakhuthu la sithatheni iibhayibhile zethu ngabafutshane ncwadi zikaLuka selifumane izwi lethu isahluko 23 verse naqala 44 siyophela ku46 umfundisi wasekhaya sifunde 44. Amen. Kaloku kwakumalunga nelixa lesithandathu kwaza kwakho ubumnyama phezu kwabo umhlaba phela kodwa kwaba lelixa lesithoba lenziwa mnyama ilanga isikhuselo sendawo eyingcwele saphazuka phakathi wadanduluka ngelizwi elikhulu kuYesu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam,
uthe akuba etshilo phuma umphefumlo. Amen. Kwizinto sizawuphuma nazo kuwe ungaphuma nazo kule ntetho ingqiniseko uYesu ayenayo uthando lukaThixo. Esibini uYesu zangafe enyenzelwa kodwa wakunikela ubomi bakhe. Esithathu uYesu umfumana uThixo eyindawo yokuzimela. Haleluya. Ndingunceda Jona apho ithi ukunikela ngokwakhe ubomi bakhe uzaphinda kuthabathe. In other words, umuntu o-understandayo ukuba in fact akangomuntu ordinary. Itsho kakuhle incwadi yaseFilipi ithi wathi enguThixo, but loo nto yobe nguThixo akayenzi ixhoba, koko wathatha ingubo okanye imo yobuntu, imo yobucala, wafa nokufa okwasemnqamlezweni. Ububi bazalwana ukufa kwasemnqamlezweni akho nto intle ngalanda. Abantu bafa ngedignity, kodwa ukufa kwasemnqamlezweni kokwehlazo kwakusiwa izihange emnqamlezweni. Yebona. So uYesu wathe uThixo akayenzi ixhoba into yoba enguThixo, ukulingana kwakhe noThixo, koko uthatha imo yokuqala. Kwathi kwasekupheleni, now le ndima siyifundayo apha ngoku, kuphela kweministry kaYesu okanye komsebenzi kaYesu emhlabeni. Yesu bekuthunywe ngubawo betshilo wathi kwavunyelwana, wathi bawo yakuyela. uYesu understand through akubuyimamele throughout the ministry yakhe Yesu akathethi nabantu okokoko, kodwa usoke baxelela ngobawo wakho osezulwini. Ebuhlungu into yamaJuda namhlanje, ebuhlungu into yoba uthi uzibambile izimiso zikaThixo futhi uyazi ukuba ukhona ozayo ozaba ngomkhululi wakho, athi efikile ungamrecognize. Ibuhlungu laa nto, mhlawumbi kukwenza kaThixo, kodwa yinto ebuhlungu into yoba ungathi ubambe sithi ubawo lona kumele wasethenjiwe ubawo wakho, uyawazi amasiko apha kwakho kuthi and uyayazi uyigcinile yonke imithetho. Na kufike nje intwana esandawuzalwa ithi le ntwana kuwe bawo, ithi hayi ayinjani, aniyiqikanga kakuhle le nto. Bangamaxhoba abantu unga-understandi ukuba ngubani lo Mesiya uzayo futhi uzokwenzani. uYesu uzale-disruption bazalwane. Yesu uzokuphazamisa indlela ebekusenziwa ngayo izinto. Kangoba nje nibe nayo inceba kwakubantu. Neba le bazalwane sisekhona abantu abathanda amen. Kuthazeni kanti ngijongile wengathi ngiyaqoqa. Ngiyada ngithethe inyani. Sithethe inyani la kusanimela bazakukhulu. Now uYesu uthi ndiyawunikela moya wami esandleni sakho Thixo. Even in this very hour kwenzeke yonke le nto ichazwa ngabashumayeli, but uYesu still has confidence, unale ngqiniseko yokuthi uthembekile, Thixo unamandla, Thixo usasindisa. Mamela uthini bibani naye nithi bathi uboshiwe yona ibuhlungu ngamaJuda ile yoba bemoka bamthwalisisa samela bawugqiba phezu kwentloko yakhe babhala ityala lakhe, ngoba kwakusenziwe njalo nakwamanye amabandla. Kodwa kweyakhe ithi uYesu the King of Judah, uYesu ikumka yenziwe ngaba bantu abayiqiqi leba yenzayo le nto nosizi ngabe analoba uThixo le bayisithenisayo le nto kubo. Sinenyweba thina namhlanje le ukuba yenzeka le nto yedlula, futhi siyayazi iphela njani, siyayazi uYesu wayenzele ntoni emhlabeni. Ayonyweba le, ayonyweba lo ingakanani into yenziwe nguYesu for thina. Now ndifuna ungayilahli, ungayilahli bazalwane, inkulu into
siyenzelwe uYesu. Ndithe kuqala uYesu akakho mntu wambulalayo. Wakunikela ubomi bakhe. Yabona esandleni sikaThixo ukunikela ngubani ubomi bakho? Kwezimeko sihlangabezana nazo ebomini wena bakho unikela ngubani? uYesu wangakhumbula intetho eyakethethwa ngomkhulu David kwincwadi, I think it's chapter 31 verse 5 in particular, but before verse 5 ukusuka pha ekuqaleni uthi Thixo ndizimela ngawe. Futhi uDavid akafani noYesu. UDavid wayengumuntu njengathi, wayefuna indawo yokuzimela futhi wayefuna ukukhuseleka. Lo on the other hand, he gives his life. Uzazi use ubomi bethu obakho loba sima confident, because this man was confident eluthandweni lukaThixo. Yabona lo zingakanani akubongo basenyalo Trump sithe sonke namazakhona khona utata kuthiwa nguTrump waseMelika usenjele silala sisothuka asiyazi igrant izawunyuka nge-1 kaMeyi aniyala nitela nekona asiyazi itax izawunyuka. So sinala maxhala okubomi uzimela ngantoni wena uthi yeyiphi indawo uDavid wayazi indawo yokubalekela kuthiwa wayenentshaba ngapha nangapha. Futhi the very David kulo wayesithi ungcono uwele esandleni sikaThixo kunowele esandleni sabantu. Namhlanje seated here khona izinto zaziyasazi thina sonke sinesuku namhlanje futhi sizo-celebrate lento inkulu kangaka yoba senzelwe inceba nguYesu ahlule ingubo yakhe yobukhosi athathe imoya yobuntu thathe isona. Ukhe wathi utata umhlala phambili wathi le ndoda nayo yake yawuzipha baleka ngabo yakuthipha because yayibona nayo le nto le cup yenqubo kaThixo ekuzafuneka ayisele wayeyazi uba ayoyamntu lena. Kodwa umahluko ngoYesu like I said akafani noDavid. David wayefuna ukukhuselwa njengam nawe, sonyusa amadonga thina sifake ibhaka because sifuna ukukhusela, sinepolisi thina lezokungcwatywa sifuna ukukhuseleka. Lento zifunayo ukhuseleko ayontimbi leyo. Yabona mzala kodwa sibona imvana kaThixo apha esithi njengoba yayivumile bawu nikele esandleni sakho zalwa nasizihlola ngoba inyanile yoba apha ekudleni kwethu ubomi ngumzamo. Ubomi uzolekesa ubomi. Nami ndiyibona ngoku benkaleka abuzoswipha umhlitiza kayalo. Mina ndiyayazi ukuthi ubomi awuzolekesa. Kungakubani funeka abe nendawo yokuzimela. uDavid ke uthe umncinci bakhe umbonile uThixo amandla wakhe, umbonile uThixo ukulunga kwakhe, umbonile uThixo ukuthembeka kwakhe. Futhi la nabazali uyala nto uyazi uba noba base-Eastern Cape kodwa ungakuthethe noba kanasisombululo sale ngxaki nayo ngoku. Ngiyabona kuzona kodwa ukuva nje izwi lisithi ndoda uzawulunga. Ake ndehlelwa sisihlo mna wathi utata kanam iitim zingabi kwiligi, I think that's 16 ngoku ndatsho. Wathi utata kum andithi zonke zifuna le ligi. Ngathi ewe. Wathi ngoko ikhona itim ekithi idlalela ubityiwe ayinyangi khapha inye ikhapha kodwa zonke ezitimu unoweyini. Niyabona nto zalapha zama ukuphuhlisela le nto uba tata comforted me entlungwini endandikuyo at the time. Wathi akho timu ethi yawuyidlala iplana during the week sakayodlala ngomgqibelo kanti iplanele ndiyowuluza ikwini enjalo. Wathi kodwa iba khona etyiweyo kwenziwani ke yawutyiwa bekuthiwe yasayichitha le timu yenziwa loo nto kuyiwa kwi-drawing board. Awuyibona i-drawing board
going back to the drawing board. Yabona baya kulandawo bazawufika baphululwa amanxeba zifizio uziswa abantu abazaba bacomfortele kuba awuyoluza utyiwe namhlanje. Niyayibona bazalwane? Utata wami lo wayethetha loo nto kum kwimeko endandikuyo at the time. Now yes, Jesus namhlanje esibonisa uba uThixo uyindawo yokuzimela futhi uyindawo yokuthenga. uThixo akafani nabantu bethu asibothi singabantu thina futhi bekumele uba sinayo inceba omnye xa besinalo le understanding yoba lokho ngumntu lo sisidalwa esifana nawo kodwa kunjalo. Yabona wonke umuntu ufuna ngokwakhe futhi uzibona ngcono kunomuntu kahle bekufana uba unenceba towards omnye umuntu. Yabona bazalwane? So into esingayibamba ke uThixo indawo yokuzimela. Thixo uthembekile. Thixo akamlahli umuntu wakhe. We see this in Jesus. Uyesu uyayiconfirma le. Imagine this guy. Because umuntu angakuzwa. Okay, uDavid yena nyani wayemkhusele but this guy yona yaswele. Bazi Yesu. Yabona? Senzo akunothetha ngale ukuba usindise mhlawumbe nokho njani lo asikasinde lo. Swelekile lo unyana kathi uswelekile. Yabona? But nathi nawo ngoYesu. uYesu uthi welibanjwa lenzelwe inceba torha aphetha ngwakhe nathi zumkhumbula what namhlanje. Now the question should be ubani kanti awuzawufa lo muntu thetha ukuthini xa ithi ndawuba nawe eparadesi kababa. Thetha ukuthini loo nto thini nto uba umuntu athi ebulawa esifa kodwa athi kulo ndaba nawe eparadesi kababa. Yabona bazalwane? Yesu ngunyana kaThixo. Uthunywa kaThixo weze ukuzothatha susa isono sehlabathi. Yonke le nto yenziwayo kuye uyayazi futhi wazi isiphelo lamaxhoba torho la asetyenziswayo wayazi lona. Nebazalwane? Ndiqinile mfundi. Haleluya. Izoyiqongoza kodwa ndinalo mbuzo wakhe. Uzimela ngantoni wena? Lo ndawo yakho lo uyasiqinisekisa ungazimela uThixo ngoba uthembakele. Wayezazi uzawuvuka zange avukeke. Avuka. Thembakele bazalwane ekamneni kaYesu. Amen.